Na'in ba restaurante Mean Midar lamenta ho servisu saneamentu munisípiu Dili ne'ebé tau lixu fatin iha restaurante oin. Desizaun servisu saneamentu munisípiu Dili ne'ebé tau lixu fatin besik ho fatin públiku, hanesan sentru saúde, loja no mós restaurante iha kapitál Dili, hetan krítika husi públiku. Na'in ba restaurante Sahalan, segunda ne'e iha área Mutin, hato'o nia lamentasaun ho desizaun servisu saneamentu munisípiu Dili ne'ebé tau lixu fatin iha loos restaurante nia oin. Buka mungkin sekitar beberapa bulan itu langsung ada orang buang sampah di situ. Terus malah bak sampahnya langsung ditaruh di situ. Iya. Nah, kami sudah berusaha untuk memindahkan itu. Kami dengan tuan rumah sudah pernah datang ke kantor saneamento sana. Nah, katanya tunggu kontraknya habis dulu, nanti baru diangkut. Sampai sekarang tidak ada reaksi apa-apa. Ada pengaruhnya besar sekali. Karena apa? Kami setiap pagi harus beli Baygon untuk lalat karena masuk makanan semua. Sedangkan dari AIFAESA, nah itu nggak boleh lalat-lalat di sini. Sedangkan kami di depannya ada sampah. Yang jelasnya kami itu adalah korban. Karena apa? Saya sudah ke saneamento sana sama tuan rumah ya, untuk memindahkan itu. Katanya kontraknya yang lama biar habis dulu, setelah itu baru kontrak yang baru, baru diangkut. Tapi nyatanya sampai sekarang tidak ada pengangkutan sampah. Bukannya orang belakang saja, orang dari sana bawa mobil langsung tumpah di sini. Nah, jadi bukan orang belakang saja, dari sana bawa mobil langsung tumpah-tumpah di situ. Membru Parlamentu Nasionál liuhusi plenária kestiona maka'as ho desizaun servisu saneamentu munisípiu Dili ne'ebé monta lixu fatin besik ho sentru saúde Comoro. Kaxote lixu jerál ida ne'ebé mak tau loos iha sentru saúde nia oin ne'e. To'o agora kontinua nafatin, agora iha Comoro ne'e karik señór ministru iha tempu la'o took husi tuku 4 ba leten ne'e liu took iha ne'ebá, favór haree took. Iha ne'ebá ne'e agora merkadu emerjénsia iha ne'ebá ne'e, obralan mós tara sai iha fiu sira ne'e nakonu, lixu, kuandu komesa oras ne'e to'o kalan ne'e nakonu até resin husi fatin sira ne'e loroloron hanesan ne'e, i ita-nia parte autoridade Dili la bá foti ho regularmente tan. Entaun ida-ne'e ne'e afeta tebetebes ba moras sira ne'ebé maka iha sentru saúde Comoro, kuandu sira bá halo internamentu iha ne'ebá, la internamentu mós kuandu konsulta loroloron mós ita haree buat ne'e triste tebetebes tanba lixu ne'e mai to'o estrada. Asu sira, animál sira mak bá dada tan fo'er sai mai, entaun iha estrada laran ne'e nakonu tebetebes. Ita sente la ideál se iha sentru saúde ida tau loos kaxote de lixu jerál boot ida iha loos sentru saúde nia oin. Karik señór ministru favór ida bele ho atensaun hato'o ba ita-nia parte relevante, ba iha autoridade Dili, hodi ho urjénsia muda sai tiha kaxote lixu jerál ne'e, se bele tau uitoan mai iha kraik tan tanba zona kampu Comoro ne'e luan tebetebes iha nia parte balu sira ne'ebé mak ita haree se bele utiliza ba tau kaxote jerál ba lixu nian. Governu liuhusi administrasaun munisípiu Dili kontratu ona kompañia lima ho kamioneta hamutuk 70 hodi halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili, maibé loron ba loron lixu kontinua namkari iha estrada públiku, tanba kompañia balun la iha seriedade atu halo jestaun ba lixu hodi buka solusaun. Abraão Amaral, Alexandra Assis, GMN.